Dyn ni'n coch yn gweithio efo plant yn blwyddyn 9, a dyn ni'n gweld beth yw opsiynau nhw a beth sy'n nhw'n hoffi wneud yn dyfodol. Dyn ni'n gweithio hefyd nhw eto wedyn yn blwyddyn 10 ac 11 yn y chweched dosbarth. Dyn ni hefyd yn gweithio hefyd nhw yn y coleg lleol. Dyn ni'n neud siŵr bod ni yn cefnogi yr person ifanc hefyd yn symud ymlaen. Dyn ni'n gweithio efo rhieni hefyd. A wedyn, falle fyswn ni yn gweithio efo rhieni a'r person ifanc os dyn nhw eisiau mynd i waith, hyfforddiant i'r coleg lleol neu gweithio efo gwasanaethau cymdeithasol. Dyn ni hefyd yn neud siŵr bod yr help mae'r person ifanc yn gael yn y coleg yn parhau a neud siŵr bod y rhiant a'r person ifanc yn gwybod beth sy'n digwydd yn y dyfodol. Dyn ni'n gweithio hefyd efo person ifanc a'r rhieni drwy gydol i amser yn yr ysgol, yn y goleg lleol, neu efo nhw'n hyfforddiant, a dyn ni yn gweithio hefyd nhw tan maen nhw'n cyrraedd oedran o 25.